My country people, una welcome back to my channel today. Ike don come out for a chat with Ebuka wey be say im do, come reveal, come speak on rekindling im relationship with Mercy Eke. And also, Doyin don come out, come talk about Soma and Angel relationship. So according to Doyin, she dey try to explain to say she no believe in Soma and Angel relationship. Say their relationship na relationship wey be say dey very stressful. Say the thing look like Soma dey do a 9 to 5 white collar job. Say if you look Angel, Angel no be girl wey be say anybody suppose take seriously. Say according to wetin she dey see o, say Angel no be person wey be say suppose take seriously. Say Soma na dey do most of the work for the relationship. And na true, from wetin we don see so far for the house, even if you be person wey wan shine your eyes, you go know say Angel, dating Angel, e dey stressful. The girl no really, the girl go make you go run kolo, you no go still gain anything at the end of the day apart from effing. So, you know, wetin be her name? Doyin no lie for this one. Na the truth, Angel no be serious-minded person like that. And I no know, maybe na because she still dey feel say she still young and she still get a lot of time to explore. It's her choice. Anything wey be say she like, make she do with her life. So onto Ike matter with Mercy. For the chat, recent chat wey e get with Ebuka after the house, according to Ike, Ike come out go express a firm stance on moving forward about the relationship with Mercy Eke. So for am, he say he don rule out every possibility of rekindling a relationship with Mercy Eke. He no get any intention whatsoever to go back to Mercy Eke, say make two of them come date again. Say no. He say he and Mercy get complicated history. Say but definitely say that na one of the best times of his life and he no get any regret dating her. Say but at the same time, say he no want make the fans come be like say they wan support him because he be Mercy Eke ex. Una remember say for inside the house, this boy come out come talk to say after the show, say anytime wey be say he and Mercy Eke dey outside, say people fit even see him, they go tell am to say they wan give am money so that he go just use am take care of their girl for them. Say but he dey come out now dey tell people say no, say this time around, he want anybody wey be say wan help am, go help am for him, not because he be Mercy Eke ex. Say even if he wan sign endorsement deals now, they dey sign endorsement deals for him, not because he date Mercy Eke before, or maybe because they dey find link wey be say they go meet Mercy Eke. Say right now, he dey think of himself and himself alone. He dey let fans know say he no want any money, he no want them to support am because he na Mercy Eke ex. He no want anything like that. Say if everybody wan support him, they support him as Ike, not as Mercy Eke ex. So further reveal to say even though say Mercy Eke get good heart and she be good person, say but he no know how much Mercy Eke dey look out for other people. From wetin we don see for this season, Mercy Eke looks out for only herself. She no dey look out for anybody, and which is very true. So he also further explain to say Mercy, say he no go fit deny say she be beautiful woman, and in as much as say he and Mercy Eke, they still get lingering feelings inside them. Say but one thing wey be say he don learn for this life na say you no go gain much from looking back or going back to where you started. Say it's better to move forward. Yes, there's a reason why somebody be your ex. Ex suppose remain ex. Na wetin dey try to talk. No be when you and person break up finish, una come go back again. You come go back, go meet am again. Say una two wan go start relationship again. Say for am, all those type of thing, e no dey do am. Some people dey do am. Some people, after they don leave their ex, they go back there because they feel say they no see anybody wey dey better. Na your own choice. But Ike dey talk now to say he na person wey believe in moving forward and not looking backward. Well, I wish Ike the best. We all wish Ike the best. Because the boy na sweet boy, even though say he do kolo things for inside the house. The boy was entertaining to us, and we wish am greater heights for outside the house. Una take care. Una bye.